Ayde, i a ti, tambien te plazeria ambezarte kualo es el ladino en el siglo 21? Kual es la influensia del Internet en su desvelopamiento? Vate al atadijo ke metimos debasho del filmo i melda enteramente de baldes Ladino on the Internet, Sefarad 4. Nejma, ayer me fui al hamam i miri al ijo de Hola kon un kefus. No se kien era esa manseva. Wa, ma, no lo saves. Es la ija de Samuel el kambista. Wa, la hatbearon para el ijo de Hola. Wa, todo por mor de los malogrados de los chavos. El, un hial pintado, echo i derecho, i eya, komo dishites, un kefus. Ke ara el meskin? Lo ke el padre dize, se aze. Wa, ya konoses a Habib de Hola, es fuerte, i nadie puede avrir el hes kon el. Wa, ke el Dio mire de ese mansevo i ke le sea para bien i enorabuena a la dichoza de esa novia. Kuantas alasvas estavan detras de el i no se las ketsmeo. Ke el Dio kumpla kon bien.